Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Inglong arat kachisong pangtang nang ma? Inglong arat kachisong pangtang nang ma? Rong asar ajakong pangtang nang ma? Rong asar ajakong pangtang nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Chokpo. Lapen alangli ke lapen neli introduce, lapen anparta elected po, Turusing Tisso, alangli nangchepa-ok tanglo ilitum along. Rajen Tokbi, alangli ke Congress pen. Rajen Tokbi, alangli sitame vangpo. Boron Tisso, alangli vangpo. Alangli helo, khei longri apharman agency along nangji pu pen mathasi alangli vangjuilo. Lapen Homserat Terangpi, japonsi dengponpo. APHLC long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! APHLC pangtang nang ma? APHLC pangtang nang ma? APHLC hai alo! APHLC hai alo! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule pangtang nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Sixth Schedule pangtang nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? APHLC pangtang nang ma? Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! APHLC long live! APHLC long live! Chokpo. Methang methang di chi dam. Pon along kapachari ponji abangpi pimar atum aphan, lapu-an si nelitum ingvai pon-iklo, mate alanglitum lapu-an si che-select pon-iklo, non lasi labangso pen members nang alanglitum lang pon bomsi, hap pon-ik bompo. Nelitum ladak APHLC along kejoin dun alamthe abang lapu helo. Aphrangsi ke nelitum BJP alongsi dolo. Seta BJP pen non APHLC along kecherap dun nangkok adim abang lapu helo. Non kedamtang BJP asorkar ningkan ko-an lone do-et seta nelitum aphan thangnat avarsai avedet. Laso ajoksi nelitum APHLC along dun nangkok, cherap nangkok. Athe latum kera rong arlo kerap ta pi thekthe, lapen te khei aphan ta chephan thekthe. Laso ajoksi nelitum ning kangsamse pensi che-odun buklo, BJP along. Nangli konat arong pen ingdeng te? Neli Ramtokbi arong. Kodak election ahut nanghumri aphan ima Amarsing Tisso? Ladak vangve. Koi pi tong nai chak ik tikang lo dak. Rong amethang a-candidate amat vang masi vangvedetlo. Kechak alamthe ta avedetlo. BJP pen non neli mo surrender dun pu seta cherap dun pu ta non abang ako chiting sudelo ya. Abangphu abangke. Netum bangkep ne dola Ramtokbi arong pen ladak APHLC along cherap dundetlo. Lasi kedamtang election ahut seta mane candidate amethang vangve. Thang nelitum a-candidate aphan ari theklongle. Lapen nangkechechak alam ke aphi alam lo, heloving alam lo. Lasi lapuson ke nelitum vote chupidun seta ali avedet tahai pu lahai ning mathalo. Lapen kethek amat ta theklongdaklo, kedamtang ko-an lone seta, mane latum rong asor aphan akerap thangnat ta theklong. Labangke APHLC along kerap nangkok. Labangke mane lo non alanglitum abangke khei aphan kachinghon ta do. Lasi longri keraikom, khei kachinghon, lapuson non kedam ke keklembom, lapuson theklong si nelitum cherapdunlo. Nelitum, ya, gini lo. Khei abang reng nangji pusi nelitum ladak, mane, APHLC along cherapdun. Itulah. SPRC along nangcherapdun ajok kopima. Neli ningkan pho BJP along dodundet te neli BJP along kedodun ale abangke neli kelong pu angthek abang ave. Tame kelong angthek kedo kali. Ketanong te neli job card ta kethanpo. Than-etlo. Neli patai hini job card kacheyokdun ta neli job card chot sitame neliphan bir anta nangpa pass pipe. Job card abir kachochek dam, chochek dam moi pu mesen tame job card abir chochek dam tame neli bhara chokhorot mo manja a. Tame kachevang the khali. Te laso tangka ke halatum nangpipelo ke. Methang chongdat chot apoisa si dambomlo. Lasi non abangke neli ning dono, neli ning run hup pensi non abangke SPRC along neli vangjuilo. So kevangjui athe kopilo neli ke SPRC ke rat det inut kereng vong chotche, chokche. Kadokave rat ta reng nai, chisongpet arat do-an ke pusi neli punat vanglo, lasi punat chisongdunvetpo pusi neli vangjuilo. BJP ke non ningkan pho ke, ningkan pho labangke latum dak Karbi Anglong Council along ke latum ke dobom le. Sitame neli ke anta dodun un-elo pusi neli vangjuilo. Lasi non SPRC along non cherapdunlo. Lasi nelitum non pu kacherapdunji pu neli ning kehang pen kevanglo. Ne Congress nata lata puta cherapbom he sitame non ke ko khei kachinghon thu ke punasi aklongdun lap he alam abangke lasi so pusi non nanglitum tame pusi cherappo ya lo. Pu non kacherapji aphan kevanglo. Congress along si dodunbom le he nangkedamtang election anta he. Tame lasi non la APHLC atum amei keklem ta mesen pu dak si neli ta puna vangjuilo. Democratic adet. Democratic pulote neli thanbomlo demos kratos. Muluk ajakong. Demos pu malu, muluk pulo kratos pu ajakong pulo. Muluk ajakong pensi det kachari. La apotsi election ahut jokta vote pipet long nangji, pivek long nangji jokta. Dei. Aya jongsi nanglitum Jirka Ingti arong asor jongsi dak Arthem Langso lone pilone vote nangpi nang dak ho. Ha? Arthem Langso. Kahelo, Vophong Tokbi arong. Kahelo, kilometer 40 bak do bodi. Anke nanglitum vang un baru, aphrang arni vangdetlo. Aphrang arni vangdetlo, pen puthot arni ke dak vote pilo, lapen jedam thulo. Ajo ke daksi sangphronglo, nelitum ta chinidun. Anke nanglitum vanglo, seta nanglitum ahem tin pen oruk oruk kevang un-e ke di. Hem kehon abang inut banghini hadak do nangkoklo ke di. Ante hala inut banghini adon tin pen inut nut ke vote pilongledetlo. Ante democratic kalidetlo. Alamthe ke lahelo. Lasi nanglitum Jirka Ingti arong asor, non Jirka Ingti arong le ako polling station chepon thudet nang. LP school ta hadak chepon thudet nang. La BJP atum nanglitum a polling station kevan-i-et athe ke lapu. Nanglitum inglong aso atum abangke Karbi atum abangke papipi-o-edet ana pujo. La BJP atum ke. Bongali atum, Bihari atum jasemet papipi anang, anke latum papehaiver nang. Athema inglong aso longle apatta piji pulo tangte Nanglitum aphan karjuji kopilo? Nanglitum aphrang pen ta dak dobomlo ma? Nang-arjuji. Dobomlo pu kopilo? Puloma, angthek kopilo kedo? Dobomlo pu. Polling station do ma? Ave. Konat lo ante polling station? Vophong Tokbi arong o pute nangtum hadak si le, dak sor, nangtum dak ke nangkechothap le da. Yo, nangpuji ke. Lahelo. Alam abang ke. Lasi, Tarlong asor abang ke, a-list chevan-etlo, lapen neli DC along submit dam-etlo, lake election aphrangsi submit dam-etlo. Non, Langbirik athoi, lapen ke Langmeklu, lapen ke hala Langbirik athoi kedam un ahut tovar elong arong phu hok pi arong lo ne, ne chetini det titi. Kopi arong ma jong la. Ha? Kangjang pulo ne pilo ne la, tovar lapu hat pon put hedi. Alanglitum lapen Langmeklu asor anta nanglitum a-list chevan dani. Komat mat ma vote kipi ki-un amen voter ID bi ta chevan non. ID a-number chot an tame. Lapen ke hala voter ID along a-photo ta dokokpo ke. Lapen hala amen kavelang atum ke lake amen non anta voter ID avelang pura van-et non. 1770 aningkan. Non 100 ra 200 ta kele thupo. Ningkan 200 aphrang. Halabangso ahut pen ta nangtum Karbi atum si hadak ilitum si dolo. Non ilitum Karbi atum aphan lu-ong pu abang nangkipu athe. Mohet ta ilitum angjir ta nangthanlo mati di. Bongali atum angbong kachebohong si, Bongali atum angbong si kachington. Mikir okora pu abang kipu. Hala Bongali ludet abang aphan. Hala aphan ha Mikir pulo. Luhak apot Bengali ke lilan de Mikir pu pulo yo. Lasi Mikir okora pu kachington. Bongali atum angbong. Di. Itum aphan ke, itum aphan si ke nangkepon. Hala amethang kachington aning chepejang rem anta Karbi atum aphan amen ensi aning chepejang rem aphan yo. Latum ta. Di. Ante pu-an lo akilu itum. Lasi non atum ihet ta erong amonit vanglo, latum arong non BJP atum eviction po non. Anke neli arjulo nangtum dak ko-an lo kedo, labangso arong. Ningkan thomkep, dak tere, ningkan thomkep pusi dak thanlo, ningkan suri pu nangthan nangji. Ningkan suri pen dak Karbi adet lo boda. Halaso ahavar kopu mayong de amen ho. Kachong Hanse arong. Kachok Hanse ahavar hala. Ningkan pharo pen dak Kachok Hanse ahavar lo hala. Lapen halabangso ahavar si akaprek ahavar thepik khangjang apot arong Kachok Hanse arong. Lasi ahi kaprek ke ako arong kimi seng thulo. Karbi atum. Anke lake la arong kimi keseng le Karbi atum kedo paphrang cheng pu kalidet lo ke. Kachok Hanse pen aphrang pen ta dobomlo ke ante. Kopisi ningkan thomkep pu kepulo. Lahelo itum kilu pu abang nangpu ikok atheke. Jongsi lasonsi chethakdunbom nang bang nangkarju aling ta, sonsi thakdunbom, ningkan ingkoi lo pu thakdun rong, thomkep lo pu thom lo cheplang avelo lake, bang nangphlung lapo lake. Ningkan suri pusi thakdun ni. Athema Karbi atum ningkan suri ta soselo dak kedo. Itum aphusar, bhisar atum daksi dolo. Halatum aman pi apot ili pipedet. Hala iphusar, ibhisar atum aphan aman pisi, halaso ahut pen nangtum daksi dolo pusi pu nangji ke ante. Pupe te la British atum 1770 aningkan Scheduled Tribes pu nangselamdetlo. Lapen 1774 aningkan ke Inner Line nangbilo. Inner Line nangbisi Keche atum nangpapilut longledetlo. Ha, British atum. Itum aphan nangkethan ke British atum heno pu bodi. Seta itum aphan nangkanghonsi Keche atum nangpapilut longledetlo. 1704 ke, 1774 aningkan. Lapen 1870 aningkan ke Mikir Hills Tract pusi amen ta irthudet khangjanglo. 1868 aningkan Mikir Hills Tract pusi, Mikir Hills Tract mane Mikir atum kedo a-area saisi lo varlo pusi irdetlo. Halaso ahut. Anke itum ke kali pusi ako chepudun thurong. Lahei kilu kalidet lang ma. Non ta ilitum polling station ta hanghe, LP school ta hanghe pusi ingsamri. Joike hima, joike ke. Ilitum Karbi atum alongle chelongledet pu virlapu lapu ke. Lasi ilitum rong an, rong asar atum adontin aphan ta havar kehok do bodi. Lake Hanshem ahavar lo, Timunghem ahavar lo, Teranghem ahavar lo, aram lo pusi kepupu. Di aram puke longle ahavar aphansi aram pu, lasi Mizoram pu di, Mizoram pu, arla Mizo atum ta lo. Alamthe ejatvet lo. Mizoram puke Mizo ahavar pu aphan. La Karbi atum ateng pen. Ha rong akam lake dei. Rong akam. Ada mo council atum ning kehaki pura. Nangtum phere tor nangne dei lake. Nanglitum kangbura atum, rong asar atum ajakong do lake. Oi dei, laso ateng le klem-iknon. Pen mane dolang ma rong asar. 300 tikidet lote, nanglitum labangso ahavar along labangso adim, ningkan 5 aphisi ako nangtiki thulongji. Ba ningkan 10 abinong ke, ningkan 10 aphisi nangtiki thulongji. Ante nanglitum 300 tikidet lote, moning abang ta 300 along kaprek pho ke di. Ako la aphi ta ako 300 along kaprek pho ke di. Ante nanglitum ningkan 10 ba ningkan 5 angbong nanglitum 310 nangji. Longle. 310 alongle nanglitum arideng do nangji. La-ansi nanglitum ningkan 5 ke tikiver longji. Ako ningkan 10 pen ang-ui mane, aho-or papedo peme pemeji pulote ningkan 10 nangji, lapu pulote, 600 nangji. Karbi atum inglong arat atum. La apotsi non dak longle do-o akejoi pu hedi. Akejoi kali ke la. La rong asar atum chinilo ke. Ahavar pek-etlo ke akejoi kali ke. Ilitum akejoi pukok amat. Ilitum lason kachetok ta avedet amat. Hala mondol atum vang ahut ta peklangdun akagos ta avedet. Amat halatum mondol atum ta pupo lake akejoi ke lake khali alongle ke purong. Abinong ke khali kali. Nang aho-or kapedo aphansi la bikok chotbo. Ante kali ma kalang? Lake nelitum training along ta longlo lake. Pi apotsi tribal atum aphan longle ong-un nangji. Athema latum longle katiki pensi, aningkanvang lason keklem pensi latum kereng. Lasi longle do-o nangji pura ilitum Karbi Anglong longle do-o. Karbi atum aphan. Amat itum ke longle akejoi pu amat non la rubber katiki kangtum itum ke pu amat tiki pilap bodi. Lalu. Nanglitum aram ta ave, thang ta ave non ke. Yo. Nang matha pipedet. Ilitum keplang atum amethang si plang chot nangji pusi chematha. Non nelitum abangke nemethang plang chot nangji pu pelo. Nelitum abangke. Lasi neli ta rubber tiki dunlo amat neli chiri phokep aning tonkok. Neli jongsi nambom lote hala ajahak atum ke chupang athai avedet puke. Hala. Nangthidunji le. Hala Ramthepi along. Ramthepi along inut plang-o ba ko Karbi arong. Rongpirbi bodi non kapephuk thuji. Lasonsi kili. Lapen non nanglitum Jirka Ingti arong asor. Lapen ke hala Langmeklu asor. Lapen ke hala Langbirik Athoi asor. Tarlong asor. Nanglitum aphan ta nangphlungji latum. Hala Kuki atum aphan ta phlungji. Athema halatum aphan dak ke teke si kapedoji ke. Pu jodi. Anke teke kapangrengji aphan poisa longji ke ha central government pen. Poisa kelongji teke kapangrengji aphan poisa kelongji nong nong aphansi Karbi atum aphan kephlungpo. Yo. Kacheplangji. Mesen alam ason. Kopi apot la nangphlung vat ingnar nangphlung vat. Kopi apotsi Karbi Anglong detlo ma ingnar kapedo nangji. Guwahati hala, kopi yong te, Chandmari. Chandmari bethi ta ingnar kedo athai jai selo. Ta ingnar kedo athai lo. Hala dak pen ke bang ahombong ali atum ingnar nangphlung la. Dak Karbi Anglong pe vang la. Non he hem kethe kethe kim la pada. Jok ta chepudunde. Ingnar aphan pilo kephlung pu. Nang etoi dak Karbi Anglong. Lasi itum aphansi ingnar papedo nangpo. Amethang dege, bibi anta. Amethang dun ke. Lada itum chekroidun nangji ma son. Chekroidun nangne. Kroi nangne lo tema sa lagi. Lake klemji pulo tangte hedi. Itum hedi. Aron langdam nangpo, aron kopilo ketok, konatlo. Langdam nangpo. Lapen non itum lasi, ilitum aphan nangphlung nangphlungsi teke pedoji pu ilitum kroikre, di. Kroi un-e bo lake. Itum aphan nangphlung nangphlungsi ingnar pedoji pu ili kroi un-e lake. Lasi non mokhet kipu ason. Langmeklu ason, Langberi kathoi ason, lapen ke Jirka Ingti ason, lapen hapu arong. Don pho, lapen hala akaprek an ke BJP haisel. BJP pe don pho ba don 16 bodi. Don 16 ane don 11 ke BJP lo. Pini na do. Adon abang anut kali. Hello. Lapen pini nelitum Women Wing Association kiko a committee dak abang form lo, selamdetlo, sengdetlo. Ladak Rongbang Vophong Tokbi a polling station a area ma. Hello. Tangte sir, la Mongve Rongpi atum pherangke mai phasi ye. Jongsi re-election do un-e pute hala High Court ta nelitum a case entertain te detji le. A law si ketok dokok ke lake. Lake jok le ningje pute halatum si kepamanghu atum lo lake. Law aron pethekthe nang pute halatum ningje tarbaret lapu jo. Nelitum ke aron kapethek kangtung pon nelitum la ahok alam si ningje bompo. Lapen case le kehai lote lake re-election thu ke dovekpo lake. A law alongsi dokok anpar ke ko-ansi puna lang jo.